Amasan, hiche ka channel a kahin lemsoh kei uve. Ka channel subscribe bol lou lai hon jong neiga bolpeh uvin lang. Tuni a hi thuguh kiti, seison lou ding kiti ho thu sei ding hung hin tin, chujeh a chu abul a kipat a atop chan gei lunglut tah a ngai dingin ga kitem uvin, chule ikom ivel uva isuboi thei u um ahile ga suthip hitiuvin, ana ngai pan taute. Thuguh seidoh lou ding ho. Amasapen a mihem in tup le doi inei in, nalunga natup khat chu, agu a natup jing khat chu, mi koma nasei lele ahile, ajo tengle naboina ahung pang thei ahi. Chule het ding khat chu, eima le eima thang kikamkhumna thei thil nahet um ahile seidoh hih in. Chule nalampi suboi thei dinga thil nahet um ahile seidoh da jengin. Ajeh chu nadongma koma jong nalunggel nasei chu phanai, naloi napai koma jong nasei chu phanai. Ahivanga nadongma toh jong chun hung kikhen thei nahi in, naloi phapen toh jong chun nikhat nini thil thu jeh a hung kina thei, hung kikhen thei nahi. Hiche jeh a hi agu a itup khat hi mi koma isei lele ahile, amaho joh chun ilolhin louna dinga lampi ahin sempeh a hung pang thei ahi. Chule het ding khat chu, nang jong naloi ham, nasopi ham, nahechen teh hon bou nahin lemat kit diu ahi. Chujeh a mihem in privacy nei ngai in, ilunga igel khat chu iboldoh tokah sea mo seisei louva, mi koma naha sei chan a chu nalampi suboi a pang thei hih uvin, adeh a mi phalou koma nasei kha ahile, ama joh in thang nahin le kamkhum ding ahi. Hiche sanga chu nasopi, nanu le napa, na u le nanaote koma nasei ahile, amaho in nahin tosot un tin, chule nalolhin teina dinga Pathen koma jong taona toh kithoa napan thei u ahi. Anina a, insung thu. Insung thu hi insunga bou kichaisah kit ding ahin, na insunga nalungnopmona, nalunghanna jong um maithei ahi. Hitiho insunga nalungnatna ho, nalunghanna ho chu kholai mi koma naga seisei ahile, koiman nachingin nati pontin, koiman na insung chu napachatpeh ponte. Henge mi koma naga seipet in vang miten aphat phatna dingin nahin donbut uvinte, hijongle nahung potdoh tengle min nanung langa kona uisu napeh ding ahi. Na insung thu mi koma naha sei chan a chu min na insung amusit ding ahi. Adeh a nupa hi insung ni kigomkhom hitan, na insunga thil lhung khat chu khat langa naga seipeh kit na ahile, hitiho chun gapha aso lou ding ahi. Na insung mi, nasopite chengse nangin naseiset ngam ahi ahile, midang hon ipi tin na insung mite amu ding ham? Na insunga nalungnatna, nalunghanna tamtah um jongle, mi koma naga sei sanga chun, na insung mi mama koma maicham nasempeh u ham hiloule nanu le napa anga seiyin. Chutile nalunggel jong navah jo ding, khonung tengle nakisih lou ding ahi. Insung thu chu insunga kichaisah hi thil phajo ahi. Athumna a, sum mu dan le sum man dan ti ho. Tulai mihem ho jouse hi eima eima khamcheh in sum lamdan hesoh kei uvin, nasum mu jat ho ahiloule na salary ho mi koma nasei nasei ahile, khonung tengle nangma le nangma nahung kijumso thei, nangma le nangma naboina thei thil khat umin ahi. Government service nei hinlang hiloule businessman hinlang thil lakhpati hijongle chun, nasum nei chu mi koma nasei nasei ahile, nikho khat tengle min sum thumna nahin nei intin, min sum ahung thum tengle napeh theilou ahi khah ngeingei ahile, mi lhasetna nasem bep ding, chule mite gel dinga chu min ipi tin nagel ding ham? Chujeh a hi eima boina thei, eima le eima pohgih kisemna thei thil khat hijeh a hi, sum dinmun hihenlang, salary hihenlang, sum mu jat hijongle mi koma sei lele hin thil pha chu hinante hijongle, aseina ding dol umin, aseilouna ding dol khat a isei kha ahile, eima le eima joh pohgih kisem ahi. Hijeh a isum muna ho hihenlang, chule ilo hihenlang, sum le pai iman dan ti ho hi mo seisei louva, mo seisei lou hi aphajoi. Ajeh chu Nasopi ham khat chun hahsatna dammona hin toh tahen lang, nahin bel tale, hiche nikho tengle chun nalungdei bangin ana kithopi thei tahih le chun, nasopite lhasetna ahiloule, nachunga nasopite lungnatna ahiloule midang lungnatna jong lhung thei ahi. Abana thilpha bol. Thilpha bol hi apha mama jengin mi kipana jong ahin, chule abol nom atamin abol theilou mi tamtah aume. Mi taphot in jong abol theipoi thilpha hi. Hijeng jongle thilpha ibol dan u hi itobanga ibol jiuvem? Social media hoa lim kipost ding hiloule, social media hoa kipachat hiloule, imin hung chon ding social media a mi pachat ding deina maimai a thilpha bol ho mi umda poi. Lungsung tah a kona mi kithopi nomna nei tobang miho chu mi vangpha ahiuvin. Chule mi bol theilou khat, mi sei theilou khat, mi toh theilou khat, ahiloule mi jih theilou khat naga bolpi a iti ho jouse naga bol ho jong chu thilpha ahi. Ahivanga nabol chaichai a social media hoa nahung kipe a, nangma le nangma nahung kipachat tengle hiche chun miten vang napachat nauvinte. Hijongle Bible a kimu banga, najet langin abol chu navei lang hetsah ahin ti banga khu, noiya kipaman kisan ji ahitai. Thilpha nabol khat chu nangman seidoh louvin, midangin ahin seidoh ding chu ngah jon. Abana, mi dem kiti ho, mi thusei kiti ho hi leiset a um hina lai jiuvin, aum ji mong ahi. Hinla mihem a dinga hi iphah jou lou ho, isanga sang jo, isanga bol thei ho jo hi kidem nomin, isanga nem, eiphah chan in phalou ho hi dem ong kidem nom poi. Hijongle mihem khat chu asetna nasei a, aphatna nasei ding nahet louva ahile asetna jong sei hih in. Mi naseiset sanga chu athilpha bolna lai joh chu, aphatna lai joh chu sei le chun, chutile mi jong kipah intin, alhinglel hon jong alhahsapnau hin kihet uvintin, chutile mi maban maban a, chutile mi hung khangtou cheh cheh ding ahi. Mi phatna mu theilou, mi setna lele mu thei kiti hi nang naphat lou jeh a tina ahi. Mi thu nagaha sei chan a chun koima nang nachingin nati pontin, nang joh chu min nanuisat ding ahi. Michingin mi aseise pon, mingolin vang mi asuhtungin aseisen adem jin ahi. Michingin mi thilbol aven, asetna lai hilouvin aphatna lai joh akopin, aphatna lai joh chu asei jin. Chule alhinlelna ho chu hitobang khatobang tia asei tengle, amahon jong alhinlelnau akihet uvin, hichea kona chu min maban a kalse bena ahin kimu joh ahi. Oimo a naum lou dingin, nangin jong mi oimo hih in. Achaina din, nitin hinkho mandan. Nitin hinkho mandan hi tulai social media khang hitan, Instagram, Facebook, WhatsApp, et cetera thil dang dang ahin story, status kiti hon ipost jiuvin, ithil thah nei ho hilouva ahile, changai um pet ho po ipost jiuvin, boring ikiti ho hiloule thil dang dang ajat jat, chi kabol pet hiloule la chu kache pet hiloule, ta chu thil kabol pet ti ho. Iphat mandan ho ipost post jiuvin, henge aphanai. Hinla mi jouse kibang pon, abang khat chu mi phalou in um thei ahi. Hiche nangman social media a nakipost a, tekahna tobanga chu nachangseh a, bank hoa nagache a nahung kile kom teng jongle na status a nathil post ho chu mi phalou hon namu kha tale, chutile lampi kah a boina nato thei ahi. Chule insung thil athah nei ho hi social media a ihapeh val a ahile, min ithil nei ahen. Chea kona chu mi in lahmang dan ding dan, mi in lahpeh dan ding, lahmang dan ding lunggel angaito thei ahi. Chujeh a social media jong hi aphat jing laijin, thuguh kiti ho, eima insung thil, eima personal thil tongkha thei ding kiti ho hi post lou hi thil phapen ahi. Chule naloi napai lim ham hiloule mi thusim ham khat jong angei mana, nuijat um mana, mo post in kiti ho, mo forward son kiti ho hi bol lou ding ahi. Ajeh chu mi lungnatna thei thil jong kiboldoh thei jin, mi kana thei thil jong kiboldoh thei jin ahi. Mi kipana ding iboldoh theilouva ahile, mi lungnat ding bol angaipoi. Social media jong hi amandan themlou ho dinga chu boi umtah hin mang themtah mang ute. Ole khatvei dingin hichan hin ana ngaphot kit hitiuvin. Ingainom uva, dihsah uva, phaisah uva ahile, lungset tah in comment hih in, subscribe hih in, chule share jong nahin bolpeh uvin lang. Abana itobang idei uvam, itobang ingaithah nom uvam ti ho jong comment a hin peh ute. Chuteng le thei khamkham a hin sei kit diu hung hinte. Ana ngah jing hitiuvin, nei kithopi theina pentah u chu hiche ka channel chu subscribe neiga bolpeh uvin lang, notification bell on uvin lang, all in neiga koipeh leu chun, hiche chun nangho a kona kei nasatah a eikithopi hi. Angaiho jouse nachung cheh uva kakipah e.